A hmasa bik ah damnak a kan pe i caanṭha caan sunglawi a kan serpiaktu Pathian min ka thangṭhat. The Hakha Post Media nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha kan chim ka duh fawn. Thawngṭha bia ai hrawmmi zumtu u le nau nan dihlak cungah Pathian sinin a rami daihnak le hnangamnak um ko seh. Tulio hi December dipa thla kan phan i mi thinlung zong a hliphlau ngai. Kan hlangaihmi siseh, kan cawlcangh ning le kan thilhruk tiangin mi thinlung a hliphlau taktak. Lailei boruak in ka van chim a si ahcun atu lio caan hi Christmas thil thar chuah dingah facang phurh hna kan rak i hlawh lio caan a si. Kan nu le kan pa hna nih thakbare le mipe bete hna phur in khuapi lei ah an rak kal i an zuar i phaisa an hmuh chun tein inn lei ah herhmi zeimaw an rak zalh lio caan zong a si. Khuapi lei ah a kal kho lomi ngakchia deuh pawl nih thil thar i cawknak dingah tiin thakbare lawh hna kan rak i hlawh lio caan zong kha si. A hnu deuh i ka van kir lo bang ahcun kan nu le kan pa nih nute pate Christmas kan phan deng cang dakaw. Christmas ah sa tampi na ei te lai tiah an rak kan ti lio caan zong kha si i atu boruak hi Lailei kan sining te zongah a rim a hmui i mi thinlung a hliphlau taktakmi khua caan a si. Khrihfa liturgical year calendar zongah a biapi taktakmi ah an ruahmi cu Christmas hi a si. Maundy Thursday hei ti bantuk, Good Friday le Easter Sunday, Pentecost hei ti bantuk hna zong hi biapi ngai ah an ruahmi a si natein Christmas hi a muru bik a si tiah thiamsang hna nih an chim. Cu a rim a hmui i mi thinlung a hliphlaumi December zilthli sinin Christmas thawngṭha tawite he nan sinah an lang ka duh i thawngṭha bia kan i hrawm dingah rel ka duhmi cu Luka thawngṭha dal hnihnak a hme 14, Luka thawngṭha dal hnihnak a hme 14 a tanglei deuh te khan ka van rel lai i cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh ti an ti. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh tiah an ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Pathian nih thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Robert Jastrow timi pa nih God and the Astronomers timi cauk chungah arfi kong a ṭial i galaxy hi billion 50 tluk hrawng an um i cu galaxy pakhat nih cun a chungah arfi tampi a ngeih rih hna. I scientist pawl nih durbing in an hei zoh i an hmuh khawhmi chungin an ruahdamh i arfi hi 10 million billions tluk hrawng cu a um lai ti an ruah tiah a ṭial. Cucun TIO timi Times of India zong nih vawlei these nakin hin vancung i ummi arfi hi a let in an tam deuh lai tiah a ṭial. Jeremiah chung kan rel zongah 33 chung kan rel zongah arfi tampi rel cawk lo an si timi kha Baibal zong nih a kan chimhmi si. Pathian thil sermi khuaruahhar tampi lakah cu zong cu khuaruahhar tertu thil pakhat a si. Sihmanhsehlaw Salm caṭialtu pa nih cun 147 ah ṭialmi cu cu vialte arfi cu Pathian nih khan pakhat hnu pakhat in a rel dih hna i an min a sak hna tiah a ti. Salm caṭialtu pa a hlei in David khuaruahhar tertu hi Pathian thil sermi nakin Pathian dawtnak kong tu ah khan a rak si. Cu Pathian dawtnak i a khuaruahharnak cu Salm number 8 chung kan rel si ahcun kan hmuh lai. Zeiruang ah dah minung menmen a simi hi na dawt i a zawn na ruai a hnakkar te na hnakkar te na tenh tiah a rak ti. Pathian dawtnak kong ruah in khuaruahhar lo awk hi a rak ṭha hrimhrim lo. Tunai kan van relmi te ah khan a dawtmi hna umnak vawlei ah hin a ti i Pathian nih hin a rak kan dawt cia hrimhrim. Van ruat hmanh u law Pathian nih thil a sermi arfi hmanh cu tluk tam a simi nih zeitik hmanh ah Pathian an doh bal lo. Nika zong nih Pathian a doh bal lo. Thlapa zong nih Pathian kha a doh bal lo. Sihmanhsehlaw cu vialte planet tampi lakah Pathian duhlonak a tuahtu le Pathian a dohtu hi planet Earth lawng hi kan si i cu tluk i a sualmi minung cu Pathian nih a kan dawt ṭhiamṭhiam. Cu a kan dawtnak cu Salm 136 ah a lang i cucu eternity past zungzal chan khan a rak si cang i Salm 136 kan rel a si ahcun khi Baibal cacang te lawnglawng hmanh ah khin a dawtnak cu zungzal in a hmun timi voi 25 bak te a nolh. Pathian nih a kan dawtnak hi nikhat ca men, kumkhat ca men si loin eternity past zungzal in zungzal ca a si ti kha hon chim ka duh i cucu Christmas nih a rak phurhmi dawtnak miru taktak cu si ti zong kha hon chim ka duh fawnmi si. Johan cakuat pakhatnak dal thum caang 18 kan rel a si cun dawtnak cu tuahsernak in a lang awk a si tiah a ti. Jesuh Khrih nih a kan dawtnak hi bia le kaa sawhsawh lawng si loin amah hrimhrim kha kan sining ai hrawm. Filipi dal hnihnak kan rel a si cun fiang tein hmuh khawh a si i Johan Thawngṭha dal khatnak kan rel zongah fiang tein hmuh khawh a si. Vawlei sualnak vialte kha ai kalpitu tuufa a si ti kha a kan cawnpiak. Sining i hrawm hi a biapi taktakmi a si i cucu dawtnak langhternak pakhatnak a si. Hawaii ram ah khin miphar hna an rak um i cu miphar hna sinah cun Belgium ram in Father Damien timi kha rian a rak ṭuan i a hawile nih an rak chimhmi cu cuka na kal a si ahcun nangmah lila ca zongah hin thinphang dakaw a si, ṭihnung dakaw a si tiah an rak ti. Sihmanhsehlaw cuka cun a va kal i miphar hna cu an ke a ṭawl hna, an hma a tuampiak hna i thawngṭha bia a chimh hna. A um ka ahcun nannih miphar hna, Jesuh nih aan dawt hna tiah a chimh hna natein zeimawzat a um hnu ahcun kannih miphar hna tiah a ti. An hma a ṭawlpiaknak hna le a tuampiaknak hna amah zong cu miphar ai cang ve i Damien cu a rak thi i Hawaii le Belgium ram nih a ruak kha an rak i cuh i Belgium ram ah an rak phum sihmanhsehlaw 1995 kum ah Hawaii pawl nih ah a zei si hmanh ah a orhlei kutte kha kan hma a kan tonghnak a kan tuampiaknak a si bantuk tein zaangfahnak tein a orhlei kut tu cu kan ram ah um ko seh an ti i orhlei kam kutte kha Hawaii ram ah an rak phum. Jesuh Khrih nih a kan dawtnak hi kan sining dihlak in ai hrawm ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cu lawng hmanh cu si loin misual mi kan caah a thi. Rom cakuat panganak kan rel si ahcun fiang tein hmuh khawh a si i miṭha pa caah cun mi tampi zong kha an thi men hnga sihmanhsehlaw miṭhalo caah miṭha thih kha cu khuaruahhar taktak a si. Sihmanhsehlaw miṭhalo hna, misual hna khamh dingah sualnak a ngei lomi Jesuh nih kan sual ai hrawm i kan sining ai hrawm i a kan dawt caah kan caah a thi. A pathumnak ah thihnak in a tho ṭhan i kan caah nihin ni tiang thla a kan campiak zungzal ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Jesuh Khrih nih cun keimah nih kaan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat van i daw u tiah nawl biathar a kan pek. Cucu Christmas nih a van phurhmi thawngṭha bia muru cu a si. Nihin ni ah minung nih kan herh bikmi le kan kawl bikmi cu dawtnak an si. Cu dawtnak cu minung sinin kan hmuh lo a si ahcun thilri sin zongah an kawl i saram sin zongah an kawl tawn. Tahchunhnak kan van lak si ahcun Sir 9000 ti a khongh a hmangmi pa nih game ai celhmi chung i a ummi nungak nute kha a ṭhit. Korea ram i a ummi pa nih cun a chantlin kha ṭha tein official tein nupi ah a ṭhit. India ram i a ummi nu pakhat nih cun uico kha a vat. US ram i a ummi nu pakhat nih cun Paris ram i Eiffel Tower kha a vat ve. I Mrs. Eiffel ti zong an auh thai. Cu vialte cu zei ruangah dah a cang ti ahcun minung sinin dawtnak an hmuh lo caah saram le thilri sinin dawtnak an kawl caah a si. Jesuh Khrih nih pakhat le pakhat van i daw u aw tiah a kan ti ko natein nihin ni ahcun minung le minung i dawt loin thilri tu kha kan dawt deuh i thilri tu kha hman dingmi a si natein hman loin minung tu kha kan i hmang tawn caah a si. Dawtnak tiah kan timi love hi biafang pakhat te lawng kan nei ko natein Greek nih cun phunli in an nei i pakhatnak cu storge tiah an ti. Cucu chungkhar i dawtnak a si i nu le va, nu le fa, pa le fa hna, pi le pu hna i dawtnak si. Nihin ni ah na pi le na pu na daw maw? Na nu le na pa na daw hna maw? Na fanu na fapa na daw hna maw? A pahnihnak ah eros ti si, romantic love si. Na nungak na tlangval caah khan zumhtlak tein na um maw? Na daw taktak maw? Nangmah tein rak i check te. A pathumnak cu filio ti si, hawi le kom i dawtnak si. Na hawipa simi Falam pa hna maw, Tidim pa hna maw, Midang dang caah zumhtlak tein na um maw? Na daw hna maw? Asiloah na innpa a simi, na hawi a ṭha a simi, na pawngkam i ummi thingkung, ramkung, saram cungah teh dawtnak na ngei maw? Zumhtlak tein na um maw? A palinak ahcun agape love si i selfless love ti si i mah cucu Khrih sin a rami dawtnak a si. Cu vialte dawtnak i a hliah a tlaitu taktak cu agape love si i cu agape love na ngeih lo a si ahcun dawtnak, chungkhar i dawtnak, hawi le kom i dawtnak le nungak le tlangval kar i dawtnak vialte zong a hliah a poih kho dingmi an si. Cu a hliah tlaitu cu Jesuh Khrih sin a rami dawtnak a si i cucu Christmas nih a van kan phurhmi thawngṭha muru cu a si tiah van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah remnak um ko seh ti an ti timi te khi si i remnak hi a biapi taktakmi si. Cucu reconciliation ti si i Pathian le minung karlak ah dawtnak remnak a rak cat cangmi kha Jesuh Khrih nih a kan pehpiak ṭhanmi kha si. Dr. Mang Hi nih cun Pathian le minung karlak ah kan i pehtlaihnak kha a cat lawng si loin a tlong bak in a tlong i zeiti hmanh in pe awk zong a ṭha ti lo tiah a ti. Rom a ngan panga a hme pahra kan rel si cun Pathian le minung ral kan rak si ko lio ah khan a Fapa Jesuh Khrih nih remnak a kan serpiak. Pathian hi kan karlak ah dawtnak a kan serpiak ṭhan timi kha si. Mirang Baibal kan rel a si cun peace a ti, daihnak a ti. Remnak le daihnak hi a kalṭi pengmi an si. Voikhat cu siangpahrang pakhat a um i cu siangpahrang nih cun a ram kha dai tein uk a duh zungzal. Cucaah cun a ram chung i a ummi paci suaithiam, hmanthlak suaithiam vialte kha a auh hna i hmanthlak suai u law cu na hmanthlak suaimi nih cun daihnak sullam a hmuhsakmi a si lai i a thiam bik a ṭha bikmi paoh kha laksawng tampi kan pek hna lai tiah a rak ti. An suai cio ko i a donghnak ah pahnih te a lak. Cu pahnih lakah cun pakhat thim ding a si. A pakhatnak hmanthlak nih cun zeidah a suai ti ahcun rili a fim taktakmi kha a suai i a pawngkam ah cun thingkung ramkung an hring khawh ning le pangpar dawhdawh an par i a cungah cun vate hna kha nuam tein an zuang i Ni a hung chuak i cu niceu nih cun dawh taktak in cuka hrawnghrang cu a van ceuh. A cungah cun a thiang taktakmi van dumpi kha a sui. Mi nih an van zoh bak ah cu tluk daihnak a leng khawh ning cu pakhatnak bak si lai tiah an ruah. A pahnihnak hmanthlak an van zoh ṭhan i a pahnihnak hmanthlak nih cun Lungpang sangpi um i cu lungpang sangpi cungin cun tisor lianpi kha thang taktak in a tlami phungsan khin a sui. A pawngkam ah cun van zei thiang nemmam, khuadawm dumpi le ṭektlak le rialtlak le mimthla lek bantuk pi khan ai sui i a zohtu nih an van zoh dingah zeidah mah bantuk hmanthlak nih hin daihnak zeitindah a phurh khawh tiah an ruah. Asinain siangpahrang nih naih deuh tein a van zoh i a hmuhmi cu cu tisor lianpi phen ah cun thingborh pakhat te a um i cu thingborh cungah cun vate nih a bu chung te ah a fale kha dai tein rawl a pek lio hna kha a hmuh. Siangpahrang pa nih cun hi bak hi pakhatnak a si tiah a van ti. Siangpahrang pa nih a sullam a langhtermi cu daihnak kan timi hi harsatnak a um lonak hmun le lungretheihnak a um lonak hmun i um khi daihnak si lo dakaw. Daihnak taktak timi cu lungretheih vansannak, khuaruahharnak, zawtnak kan tong lio caan zong i dai te le hnangam te um khawh khi daihnak a si tiah a ti. Nihin ni ah kum dang bantukin Christmas zong kan tuah lo kho men. Lungretheihnak, vansannak, zawtfahnak chungah a ummi kan um kho men. Sihmanhsehlaw daihnak kan phurh hna tiah Jesuh Khrih nih a kan ti i cucu Christmas nih a kan phurhmi thawngṭha bia pahnihnak ka van chim duhmi si. Voikhat cu khualtlawng an um ti si. Cu khualtlawng hna cu an vanlawng kha ṭum ding bak a si cang natein a ke kha a sap kho ti lo i a kai ṭhan ti si. Vancung ah an suimilam zeimawzat ai her i a cung i ummi pawl cu an lungre thei tuk zeitik dah a puak lai an ti. Pilot nih cun khah zei si hmanh ah emergency landing kan tuah lai i ṭha tein i ralring u tiah thawng a van thanh hna. Mi cheukhat pawl cu an pathian cio sinah thla an cam i lungrethei vansang in an um lio ahcun thlalangawng hram te ah ngakchianu pakhat te a ṭhu i ca a rel liomi te kha a um. Cu ngakchianu te nih cun ca a rel, a nih pah, a mit ai chinh pah, a rel ṭhan i a donghnak ahcun vanlawng cu tluang tein a ṭum khawh ee ti si. Ngakchianu te cu zei ruangah dah lungretheih lo, thinphang lo tein ka ti khan na um khawh tiah an hal i a lehmi hna cu vanlawng mawngtu kha ka pa a si i keimah luatnak dingah ka pa hnak in ahohmanh nih a ka duhpiaktu an um lo. Cucaah cun ka thinphang lo ee tiah a ti. Nihin ni ah nunnak vanlawng kan i cit cuahmah lio ahhin zawtfahnak, lungrethei vansannak tampi kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw cu kan nunnak a kan a mawngtu hi kanmah si loin Jesuh Khrih a si. Cu Jesuh Khrih nih cun kaan dawt tuk hna. Nan sining te kai hrawm khawh, nan sining tein kaan dawt hna. Nan cungah daihnak um ko seh, nan sinah remnak leng ko seh tiah kan ti. Cucu Christmas a muru taktak si. Cu Jesuh Khrih sinin a rami dawtnak le daihnak le remnak hnangamnak cu nan dihlak cungah tlung ko seh. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Tampi kai lawm.